Si cuando te despiertas sientes irritada tu garganta o dejas manchas en tu almohada como unas manchitas blancas o te dicen que roncas, lo más probable es que estás respirando por la boca. Entonces, un tip que te voy a dar es agarrar una cinta micropore y vas a tomar la medida de tus labios de comisura a comisura, te lavas la cara y te pones las cremas y lo último que te vas a poner es la cinta. Te la quitas en la mañana y vas a notar que disminuyen los ronquidos, que ya no estás manchando la almohada y que tal vez hasta también igual que ya no tienes irritada tu garganta. Es un poco incómodo al principio, puede ser que se te caiga, pero no pasa nada, es muy efectivo. Te lo dejo de tarea.